Hola a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo del canal. Hoy vamos a hablar de la historia y tradición de la cultura del vino en España y aprenderemos, además, algunas palabras relacionadas con el mundo del vino. ¡Comenzamos! La historia y la tradición de la cultura del vino en España es rica y se remonta a miles de años atrás. El vino ha sido una parte integral de la vida y la cultura española desde tiempos antiguos y su producción y consumo han sido fundamentales en diversas tradiciones y festividades a lo largo de los siglos. A continuación te presento una visión general de la historia y tradición de la cultura del vino en España. Antigüedad. Los orígenes de la viticultura en España se remontan a la época de los fenicios y los cartagineses, quienes introdujeron la vid en la península ibérica alrededor del siglo VIII a.C. Sin embargo, fue bajo la dominación romana cuando la producción y el comercio del vino en Hispania se desarrollaron significativamente. Los romanos expandieron los viñedos por todo el territorio y fomentaron la exportación de vinos a otras partes del imperio. Época medieval y época de Al-Ándalus. Durante la Edad Media, el vino continuó desempeñando un papel esencial en la cultura española. Durante la ocupación musulmana de la península ibérica, los musulmanes mantuvieron la tradición de la viticultura y la producción de vino. Sin embargo, después de la Reconquista, se promovió nuevamente la producción y exportación de vino por parte de los cristianos. Siglos de oro y expansión global. Durante los siglos XVI y XVII, conocidos como los siglos de oro de la literatura española, el vino era un tema recurrente en la obra de escritores y artistas. La exportación de vino español hacia las colonias americanas y otras partes del mundo contribuyó a la expansión global de la cultura del vino. Fiestas y tradiciones. A lo largo de la historia, el vino ha sido parte fundamental de las celebraciones y festividades en España. La vendimia, cosecha de uvas, es una festividad importante en muchas regiones vinícolas a finales de agosto y principios de septiembre, donde se agradece a los agricultores por la cosecha del año y se celebra con música, bailes y comidas tradicionales. Algunas de las fiestas más conocidas en España son la fiesta de la vendimia de Jerez de la Frontera, en el sur de España, Valdepeñas, en Castilla-La Mancha, Sitges, ciudad costera al sudoeste de Barcelona, o la fiesta de la vendimia de Villafranca de los Barros, en el sur de Extremadura. Arte y cultura. El vino ha sido una fuente de inspiración para artistas y escritores a lo largo de la historia de España, desde las pinturas de Velázquez y Goya hasta los poemas de Federico García Lorca. El vino ha sido representado como un símbolo de alegría, melancolía, celebración y vida. Antes de continuar con el vídeo, quisiera recordarte la importancia de suscribirte al canal. Si aún no te has suscrito, te invito a hacer clic en el botón me gusta y formar parte de esta comunidad. Gracias por tu apoyo. ¿Has aprendido algo nuevo sobre la historia y tradición de la cultura del vino en España? Espero que sí. Ahora vamos a destacar algunas palabras importantes que aprendimos en español. Viticultura, península ibérica, dominación romana, exportación, Edad Media, Al-Ándalus, Reconquista, siglos de oro, vendimia, celebraciones y festividades, melancolía, alegría, celebración, vida. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que hayáis disfrutado de este breve recorrido por la historia y tradición de la cultura del vino en España y que hayáis aprendido algunas palabras en español en el mundo del vino. Si queréis seguir aprendiendo sobre vinos españoles y la lengua española, no olvidéis darle me gusta al vídeo, suscribiros al canal y compartirlo con otros amantes del vino y del español. ¡Hasta la próxima! ¡Salud!